Stare wierzby przydrożne, źdźbłom trawy kłaniając się w pas, konary swe tulą w pokorze i odmierzają leniwie snujący się czas. Obok w dolinie potok szmerliwie gada o lubawskiej krainie, która tuś dziada pradziada. Podziwiam te dzieła natury, wracając pamięcią w lata młodzieńcze i słyszę skowronków trele gdzieś z góry i widzę konie w kierat wprzęgnięte. Wszystko w pamięci mojej się jawi. I bydło na łące, gęsi na stawie, brzęk kosy, pokosy trawy. Wszystko obrazy już nie na jawie. Nie tworzę jak Jan z Czarnolasu. Zachwyca mnie Norwid, Wojtyła i Poświatowska i myślę sobie czasem, co pozostawię światu ja, marny Jan Poniatowski. Przed domem moim nie snuła się woń lipy bogata, nie stąpały te stopy pielgrzymów. Mój dom zdobiły jedynie kasztanów kwiaty, nos łaskotał tlących się ściernisk powój dym. Podziwiam malwy w ogrodzie i pola pszeniczne. W uszach jeszcze rzewnie migrają młyńskie kamienie, dźwięczą ptaków podniebnych trela prześliczne. Nic nie przebrzmiało i stąd westchnienie. Zachwyć się, bracie, mazurską przyrodą, letnim porankiem nad srebrną drwęcą, szczebiotem jaskółek, polnych kwiatów urodą, pszenicznym kłosem i strojną tęczą. Popatrz na białe obłoki ciekawym okiem, na mrówki, co uwijają się w pocie czoła, powędruj poprzez piekiełko nad welskim potokiem i pomyśl, jak pięknie tu dookoła. Takiej przecudnej urody żaden kraj nie ma na świecie. Nigdzie w strumykach nie szemrzą tak wody, jak w nowomiejskim powiecie. Thank you.
Soczyste pola i łąki, zielonym dywanem usłane, na nieboskłonie skowronki grają koncerty niezapomniane. Wierzby przydrożne, strojne w warkocze, cieniem tulą piaszczysty gościniec. Na łące bocian klekocze, wraz z nim rechocze cały żabiniec. Wśród krzewów, lasów i łąk srebrna drwęca gdzieś w dal podąża. Nad tym wszystkim dźwięczny ptaków ton rozbrzmiewa upojnie bez końca. Sielskie gościńce maj takimi skarbami bogaci, że wzrok nawet ich nie ogarnie, ani myśl nie dogoni. Gdy już mrok ostatni promyk słońca zgasi, wtedy niebieski teatr rewię gwiazd oczom odsłoni.